balikas, dagiti daniw, ngayon tayo manggitan, kita nga rabi, ket mangted, namnama, mangpatibker, kadagiti rikna, nga aglaplapusanan, iti panagsagaba, ngem kabayatan, iti intayo panagdengi, iti daytoy nga programa, ket agbalin, ken dagiti balikas, ket mangted iti ragsak, kadagitoy agsansanaang iti puson ahang. Nakunada, ket adu dagiti problema iti bihag nga intayo nga intayo mapagpaspasaran iti inaldaw. Ket kanayon nga data ni Apo Dios nga mangtartarabay kadatayo. Isuna iti pagkamangan, isuna iti pagtaklinan iti inaldaw. Gataran Cagayan, kang runaan. Ayan, ada iti bisita, manggigan tayo nga istorya iti bihag. Batch 99, ditanay partes ti Gataran Cagayan, kadaniw Jane Villanueva Samadra, kadaniw Frederick Ternora Bautista, kadaniw Rica Mendez, kadaniw Manimin Belmonte Saculles, ket syempre ni kadaniw Lynn Mendoza Viloria Colonna. Ayan, imbag na rabii. Gayan dakman, lamang ipatangatang, iti maysa nga pakasaritaan iti panagbiag iti maysa nga ina. Ket kunana ditoy, hello kadaniw, inakman nga rod ibuksilan dagiti tugot iti dana ti biag ko. Ikanakman ti gundaway nga inak ipatangatang daytoy pakasaritaan iti biag. Papagayam nga mangted ken makasakdo wenno pakasakduan iti adal. Aglalo dagiti padak nga adda ditanay ballasiw taaw. Daytoy ket nabayagen nga inak FFFN. Nabayagen nga inak kupikupan iti lasot iti sumagmamano nga bulan wenno tawen nga panaglabas dagiti ladingit nga ingana ita
marikrik na. Wen nga kabsat ken papagayaw. Daytoy nga pakasaritaan iti biyag. Ket naa daw iti pudpudno nga karirik na iti maysa nga pagaya. Pakasaritaan ni Kadaniw. Rica Mendez. Itanay Partes ti Cagayan. Irugig nga rod. Idi ubingang pay Kadaniw. Naglabas dagiti aldaw bulan ken tawen. Idi agbutbuteg nakpailang ket napadasakon iti rigat iti panagbiag. At sangsangit iti riktak Kadaniw. Dayta ti mariknak idi. Gaputa dumakkelak nga rod iti sabali nga pamilya. Walo paylaeng wen walo paylaeng iti tawen ko idi Kadaniw. Wen iti dayta nga tawen ko ket nasursuro kon wen nasursuro ko iti agtrabaho iti uneg ti balak. Sa utsuten yun no apay dagdanat iti sabali nga tao. Gaputa at kakabsat ko wen mo Kadaniw. Gapu iti kinarigat iti biag mi. Inananusak nga rod kapulaeng makaaday. Naglabas nga rod iti tawen.
Kaputa marigrigat kami lain. At handak kaya nga pagadali. Kapu iti kinaadumi nga kakabsat. Sa nga pulo kami, kadani yung nga kakabsat, han ko iba inday ta nga ibaga. Kaputa iso tipod no. Ayan na bago ang lahat, bago ikadani Rica Mendez. Bueno, kinakurapay mi kadani yun. Tinan-anusak, itirigat. Iisibay ti radyo. Kaputa kayat ko ti makaadal. At no maragpat ko, dagiti arapaap, iti biyag. Adda dagiti kanito, nga agsangsangita kadani yung. No apay, salsalod sudik iti bagi. No apay, nya kastoy, iti mapadpadasan mi iti biyag. Mapadpadasan iti pamilya. Anak ka pa ay panagpaligid, lagi pinapalaban. Jack nga rod na ipapas, kadani iti panagbiag. Bayat panagubing. Hanya kaslaitan, nga cellphone, wenno anyaman nga gadget, ket tiragsak, iti indan marikna. Lagi pinapalaban. Wen kadani. Han ko nga rod nga narikna. Iti ayat. Iti taripato. Iti maysa nga ina. Lagi pinapalaban. Kapo nga rod. Pasama. Nanadyanak. Kinaya. Iti sabali nga pamilya. Daliday kinaragsa. Sapsapulit. Ay panagpaligid. Wen. Pinapalaban. Sapsapulit kadaniw. Iti panagayan. Iti maysa nga ina. Kabibiyang. Nga iti maminsan pa'y no daduma at na makita ket anyan ti marikna. Nibidot maganda. Umapapal na kadani o. Lalo no makikita na nararagsak ta nga gayayam iti sangwana. No agsakitak wen awan pulos timang taripato kanyak. Oras yung Intiliwek. Di may isa nga ina. Ay tiradyo. Na no agurigur ka. Ket adatta
namang tartaripatukin ka. Makaawis Akabang arpuso Programa akang nayon Kagwak at matuon Apas at iyak ko Itakan siyang nanay Lagi pinapalaban Ipuun ko mairuging, di pa nagbiag ni nakakasi. Anak na kang may sa anak ko pre, may palpalais sa balingain. Yubingak nga maladaga, tinilbilin nga kay binana. Ay anak ko, agsingsingpet ka, tain na kung sa balingadaga. Lumangon ang itibigbigat, agin nagaw siknet ken Dagiti panawen, Ito'y nga oras ken ka kadaniw. Nito Han nga napupuutan, iti pagdarikmat. Iti Ket sibay naragpat ko nga rod, iti sekundarya. Ket nadanon, iti aldaw, Timek analagino mainak, panaggraduar. Makaawis Akabang arpuso Programa akang nayon Kagwak at matuon Nga niyan tiragsak ko. Iti umunak nga naibkas, hapo agyamanag. Iti panang tarabay mo kanyak, Itakan siyang nanay agyamanag. Iti inaldaw-aldaw, gaputahan nak binaybayan. Paspasama Titibyan Anyan, iti ragsak ko, iti daiti nga aldaw kadaniw. Tahan ko nam namain Ay na panang makagraduar na. Lagi pinapalaban Lagi Tahan ko nga naragpat. Dahito'y noowan ka dito'y dahinak. Ket when isagot ko nga rod, kadagiti naganak ko dayti nga diploma. tatabno Ladingit, ken ragsak, Lagi pinapalaban iti inak tarik na, iti dayta nga gundaway kadati. Katahan ko mailadawal, iti panagyaman ko, iti pamilya, Bakang nega nang paghatal kanya. Kinayat Uray, nuin ka ubingag, iti biyag, iti maysa nga babaunin. Ay panagpaligid When tinunak idi, talyawek dayta, Palaban akas maysa, nga naimbag nga nakem kadakwada. Isu Naroon ti pagsarmingan Tatabnong ibig ko mapinggan
Nagit pinapalaban. Daniel. Iti pa naglabas nga rod. Iti aldaw, bulan, kentawen. Han nga napupuutan. Dumteng. Ket kay tipusok. Ito Ket naglukat. daan. Isibay ti radyo. Naglukat po na panagayat. Ayan. Nagayaten ni Kadani Rica Mendez. Kumusta nga tatin na panagayat? Kabang at Hintayo padaanan. maakan na. Wen Kadani kastigayam tirik na ti agayat. Ay apo kas labulilising nga pagsingising. Pinapalaban. Bakang nega. Kaya agkuti-kuti. Iti ipos na. Kas lapato numagna. Ay apo nagayatan ni Kadani Rica Mendez. Ay apo padaanan tayo ti istorya na kabsat kin papagayam. Pinapalaban. Nagayatak ko na. Na dumaduma. Nakakita na. Iti may isang baro. May isang baro. Nga isumit din iti nagduyusan da iti riknak ko na. Kastigayam tirik na ti agayat Kadani. Diyak maiturturog no maminsan. Oras din ka. Ayan tablawak man ni Kadani Duquesa Baro Kadani. Nalang ilo. Hankon ibaga itinagan na. Maka. Tabang ano hanak makaturong. Ang puso. No inak malagip. Abot ang matulong. Abas yan. Kapungarod ta isuna iti damo. Isuna iti damo nga nang palagto nagpitik-pitikan da iti puso kunana. Kaya po agayat nga talaga kasta kadikaday dagiti agayat nga babalasang idi kin ita. Ay apo oray adda asawa da ay apo agayat da pay lang. Ay panang. Made. Lagi pinapalaban. Lagi pinapalaban. Ket kunana ditoy. Na dumaduma ang kabibiyang. Mayat iti panagdenami kunana. Kadagiti naglablabas. Kabulbulan ken taway. Di pagsamingan. Kita iti maminsan, kita han kami mat nga when maadaan kami mat iti panagrikyar. Lagi pinapalaban. Ngem no sumangbay ti rabii ay apo. Bakit? Maturugutan ko na. No kalbitin na ay na. Uray kagurgurak nila kay ko ni apo sumurot akmal. Sana ibaga. Lagi pinapalaban. Bakit? Pakanigan. Hindi tumon at silaw ko na. Kinaya. Nagloko kan. Ay apo Kadani Rica Mendez. Ay paspasensya. Lagi itinapalabas. Ket naladingit kwento naragsak. At damit ti pagkatkatawaan. At damit ti pagsangitan no maminsan. Umay kan kunana. Ay apurado nila kay. Ay apo nila kay. Nga oras ka. When Kadani
iti Itisibay dagiti gundaway ngayon pam kamanagden na iti asawa. Naglabas nga ron dagiti bulbulan analang ilo ket naaddaan kami. maka Naaddaan kami iti bunga iti arasaas. puso Arasaas iti rabi kadwak ti almatuon na iti maminsan yagin kita kawak kay ako na. Ay apa? sama Dagiti arasaas. Dagiti arasaas na nagbalin. Nagbalin. Ay apo kanya na kita. Nga agdama kunana. Ket addamit ten iti sarilik nga anak. Ket gapo nga kayat ko nga maisakad nga oras ken ka ken maikan iti naragsak ken nawadwad nga panagbiag ibay ti radyo iti sarilik nga pamilya ket napanunot ko nga rod penke iti mapan ilo sadyay sa bali nga lugar. maka Kadaniyo puso napanak nga rod kadwak ti iti maysa nga lugar. apas sa bibiyag ko itakin na ngayon lagi Ket pinapanak ingaid ko nga rod bakang negan paspasama para kadagiti ay ayatek iti biag. itibiyag yag nalitay kinarasa manatapa ay Ingkarik iti bagi kadaniyo. lagi An-anusak iti maysa nga OFW wenno maysa nga babaunen kunak manen itibiyag iti ballasiw taaw. Kaayat kulaeng nga haan nga mapasaran Sarot ti pagtermina dagiti anak ko tatap iti nagpasarak yung ama iti naglabas lagi pinapalabas wen kadaniyo. Madikayaten nga dagiti ay ayatek iti biag ket mapasaran damit lagi day dirigat nga indak nagpasaran pinapakanigan paspasama day tati inkarik iti bagi isu nga ing madayuna ket sapay kuma kamaawatan da sa dagitoy nga aramide ito'y nga oras kin ka ket parang wenno para kada kayo metlaeng daan isibay ti radyo kumakaigid dagitoy luluwag kadaniw no innak malaglagip dagita nga pasaamak iti tugot iti dana ti biag ko ayon kadwak ti almatuon apas sa tibiyag ko itakin na ngayon si kayo anak ko dapat iti agbalin
pasama. Nga inspirasyon ko. Itibiyag, yag, Iso nga kayak ba ito'y. naliday ka na rasa. Manakapa ay managbaligi. Well, Lagi pinapalaba. dagiti kapadasan. Nagtupulos malipadan. Na dumaduma. Inkarigatak nga rod. Iti may iti balasiw taaw. Isuk, isuk. Tapno maipaay amin nga pagnamayan nyo anak ko. Tatapno. Tapno maited ko. Gitan. Dagiti amin nga kasapulan nyo. Maipaay ko dagiti napintas na masakbayan nyo. Kang runaan. Kang runaan. Iti pa nag-eskwela yo. Kaisulaeng iti ammo nga maipatawid ko kada kayo kabayatan nga dato'y nakpailaeng rabaw ti daga anak ko. Pas. Pakandigan, paspasama. Ammom kadaniw. Inaya. Babaen iti panagtawag dagiti anak ko ay anyan iti kinaragsak ko. When dagiti anak ko iti agbalin wenno nagbalin nga sadag ko iti kaaddak diti balasiw taaw. Ito agdaan. Isibay ti radyo. When agpaiso tay kunada Tinik analagilo. ngano adda ka iti balasiw taaw. Maka. Ket kaslamet lang adat tanay abot iti maysa nga sakam. So, rugra. Kaputaham mo nga ammo iti pagbanagam. At damot tay maswerte Itakan siyang nangayon. nga nasingbet dagiti amo da. Lagi pinapalaban. Naswerte kan Pakandigan. mamintalo ka nga daras iti mangan iti maysa nga aldaw. Yag, yag. Naswerte kan maturog ka iti eksakto nga oras. Pa ay panagbalik. Iti biyag iti maysa nga OFW Lagi pinapalaban. ket adu nga rigat ken sakripisyo. Pas. Lulwa ken panagsakit aglalo dagiti padak nga ina ditoy awan pulos pakay batugan na wenno awan pulos pakay sukatan na kunana. Uray no balitok nga kunada ken maswerte ka no naglabas ti dua nga tawen nga kontrata ket buo pay ti pamilyam. Wen nakabsat ken babagayam. Adu dagiti marakrakrak iti pamilyana. Gapulaeng iti kaaddada iti naibalasiw taaw. Lagi pinapalaban. Sa nga pasama kadaniw nga maladingitan na. Kapo iti maysa nga aldaw nag-text wenno nag-chat Ito'y nga oras kin. kay Boridek nga anak ko. Agdaan. Isibay ti radyo. Iti pimanaw na wenno napanak dito'y abroad Tengke. ket talo nga tawen na pailaeng. Maka. Talo tawen na pailaeng idi pinapanawak di tanay partes ti Pilipinas. Kadwak ti almat. Ngem ita Apas at ibiyag. 14 Nangayon.
Lagi 11 years kadani pinapakang iti naglabas. Ket kastoy nga ron iti index na. Nalitay ka na raksa. Panakapa ay panagbaligi. Mama, bayat panagdekkel ko awan ka dito'y dennak. Lagi pinapala. Panagkasangay ko, panaggraduar, ken panagsakit ko. Nukas jay nga dauyek wenno gurigor ko. Isu Wenno dagiti special na okasyon. ina. Ket awan ka dito'y dennami. Ayaw awan. Lagi pinapalaga. Nasair day tiriknak kadaniyo. Gapot ha. Itinarik na di anak ko idi. Ket narik na namet ita. Kinunak iti bagit idi. Pinapalabas. Nga madikayat. Niga. Nga mapadasan damit. Dagiti napadasak. Imanyangay ita. Mapadpadasan damit ten kadaniyo gapu iti kaawan ko. Iti dennada. Iti nga oras kinkan ito. Dagiti kunkunak idi idik inak kinaubing. Isibay ti radyo. Di balikas kaawan pulos iti mang taripato kanyak no aggeruy gernak. Ket nagsubli kanyak kadani. Awin. Akabang arpuso. Nagsubli kanyak kadani. Ang matuo. Apaset niya ko. Nagkansyan na. Gapot at agundaway na panagsakin. Dagiti anak ko ket awanak iti dennada. Pakang negan paspasama. Itibiyag, biyag. Naliday ka na. Ngem ti sungbat ko kadani. Panakapa. Anak ko mariknak ta marikriknam nga awanak kita dennayo. Laban. Tanaladingit ti kaunggag. Wenno kaunggan ta pusom. Nga dagita ko mga gundaway wenno presensya. Ket addanak dita dennayo nga mang taripato ken mang tarabay. Bayat ti panagdakkelyo. Pagsamina. Em awan na. Tatapno. Gilay mayaw awan. Ngem anak ko mawatan na ko ma. Tapara kanya yung metlang da ito'y sakripisyo. Ken aramide. Ken kaaddak. Dito'y balasiw taaw. Naputa kayat ko. Kayat ko nga maipaay. Laban. Dagiti amin nga kasapulan nyo. Paspasama. Ngem nagsakit. Nagsakit itirignak kadani. Naliday ka na raksa. Naputapan panunutek. Ket sabali nga tao tinak. Pagserserbihan. Lagi pinapalaban. Ket han ko pa'y nga ron maserbihan. Lagi pinapalabas. Dagiti sarili nga paminta. Tuma ang kabibiyan. Isok, isok. At dapay na maminsan. Pagsawsaw andak. Tatapno, nibig. Kasla trumpo. Itibiyag ko dito'y anak ko. Kas may isa nga babaunin dito'y balasiw taaw. Ngem agan ano sa.
Para kada kayo tapno laeng makaadal kayo anak ko. Si kalaeng itinamnamak ken pigsak ket sapay kumata maawatan na. Study well and never give up anak ko. Mahal na mahal kita unconditionally. Ay ayaten kayo unay anak ko. Ken ipatpatig kayo unay Isibay iti amin amin. Ang taaw nagbabaitan mi kadagiti anak ko kadanyo. Makabang arpuso, programa akanayo. Anak pulos nagkurang iti pamagmaga kanyada. Panang tarabay ken impaay ko iti ayat ko Palaba, iti dungok pakang kadakwada nagtama. babaen iti social media iti chat ken video call. Impariknak nga rod iti nalabes nga dungo ken panagayat. Lagi pinapalaba. Kunada nga roden no boundaries or distance. Kunada. Ket pagyaman apunay ken apo tayo ana marswa kaditoy anak ko. Ket mariknak ti ayat ken pamategda kanya. Inaldaw nga chat ken video call mi isu iti Ginay man. mangpatpategker ken mangikat iti homesick. Aglalo nog trangkaso na kadani wenno nabanbandog na iti kaadu nga trabaho kunana. Mingmingak lang dagiti ladawan mi nga aggiina. Ket anyan ti ragsak ko. Ket kunak iti bagik laban lang. Laban lang. Ipagpatuloy ang agos ng buhay. Fight, fight, fight kunana. Kinaya. Dahito nga rod kadaniyo iti tugot iti dana ti biag ko. Dagiti tugot iti dana ti biag. Lagi pinapalaba. Dagiti tugot iti dana ti biag nga diak tupulos malipatan. Sapay la kuma taadda ti impaay ko nga adal kadagiti dumdumngeg. Kang runaan kadagiti adda pamilyana ken kang runaan kadagiti padak nga datoy ballasiw taaw. Ket sapay kumakakabsat ken papagayam anyo liplipatan nga tarabayen taripatwen ken iparikna iti nasamit nga panagayat. Kadagiti ayaten tayo iti biag. Hanlang iti aldaw nga panagsasahod mi wenno panagsweldo mi nga mangpalagip kayo kunana wen kakabsat ken papagayam adda dagiti maminsan. Ma, kumusta? Kunada. Anak ko, kumusta? Ay, apo katapusan gayam. Panagsusweldo nga kunada. Nakaisem kami kadagiti selfie mi iti Facebook. Ta isulaing ti ragsak mi nga oray ag day off kami. Ngem kaunggan ti puso ket sobrang lungkot. Ito'y nga o. When sobrang lungkot talaga. Lungkot dahil malayo kami sa pamilya, lalo sa mga anak namin. Proud OFW here from Rebanon. Thank you Adani iti panangipatangatang dahil tugot ti danati biag ko kunana more power and God bless you always. When kakabsat ken papagayam kunana agyamanak iti panagdanggay kanyak
programa akanay. Iti daytoy tugot ti danati biag ko nga inbasa ni Mr. Daniel ken ayat iti Cagayan ayan pagyaman ak unay kunana. Alagad kang runan iti amin. Sakpa inte eksisina kunana talaga kayat nan sapay kumablaaw. Kayat kuman nakablaawan, Itibiyag, kayat kuman nakablaawan. Dagiti Bats 99. anak ka pa. Bats 99, ayan yun kunana. Ag-graduate kayo watan, ay apo, digi Bats 99. Dahito yan, iti pa nag-graduate yo, Bats 99. Iti Kalawagan National High School. Kalawagan National High School, Bats 99. First honor goes to Rica Mendez with the average of 74%. Gapu ta. Gapu ta. Naglaing agbayabas ken agala ti santol jay likod ti eskwelaan. Marilyn Belmonte Saculyes Salitutorian. Jane Villanueva Samatra Madik masapulan takanayon nga dajay kabayabasan. Ay apo Rodel Robles Ruiz, the last but not the least, Frederick Ternora Bautista. Kalakayan asidegen nga mabaakan. Ayan na kablawak man ni Sir Marvin Gong. Ayan, pa-shout out na lang sir sa DJ live mo ngayon sa mga friends ko sa Sonata ni Ayad. Kaya DJ Edison Via Palafox, Bebe Colus Lumaham, Isbe Grace Dayan Hernandez, Villamor A. Sumagay Jr. at sa lahat po, Sir DJ Kunana. Sorry kung hindi ako makasabay ngayon sa live. Bawi na lang ako next time. Dito po kasi ako work. Ayan.